Цішыня ў бібліятэцы. Так звычайна заклікаюць маленькіх чытачоў да парадку супрацоўнікі віраска. Але не сёння, бо сюды прыходзяць не толькі чытаць. Свята да Дня абароны дзяцей падрыхтавалі бібліятэкары для хлопчыкаў і дзяўчынак. І адзначыць яго запланавана з весялосцю і смехам. Библиотека семейного чтения «Веросок» ко Дню защиты детей организовала библиотечный бульвар «Веселый островок». Записалось очень много школьных лагерей. Всего у нас планируют посетить мероприятие сегодняшнее 300 человек. Я думаю, что это будет впервые, но не последний раз. Я думаю, мы будем это ежегодно практиковать, потому что это весело и интересно. Для школьнікаў, што завіталі на пляцоўку каля бібліятэкі, гэты тыдзень пачатак летніх канікул, а таксама яшчэ адна нагода для дзіцячай радасці. Забаўляльную праграму для юных чытачоў падрыхтаваў тэатр лялек-батлейка, пастаноўкі, конкурсы, шумная кампанія і дыскатэка. Хто вырашыў, што такі фармат не бібліятэчны? Театр «Батлейка» и библиотека семейного чтения очень тесно сотрудничаем, и, конечно же, со всеми детьми, с многими организациями. Когда дети читают книги, они для себя открывают очень много интересного, у них раскрывается больше воображения. Я понимаю, что гаджетов сейчас полно и много всего интересного, но книгу никто не заменит. И театр тоже ничто не может заменить. Існуе меркаванне, што сучасныя дзеці чытаюць мала ці не чытаюць увогуле. Размова ідзе не пра абавязковую праграму, а пра кнігі для вольнага часу. Але пра наведвальнікаў віраска, так сказаць, нельга. Самі дзеці сцвярджаюць адваротнае. В книжке можно читать часами, а в компьютере только 30 минут посидишь, и надо делать перерыв. А ты можешь уже потерять смысл или забыть что-то там в начале. Мне вот очень сильно нравятся книжки, фэнтези всякие, там про будущее что-то. Иногда я беру что-нибудь там страшненькое, чтобы нервище по себе пощекотать. Там какой-нибудь апокалипсис, зомби. Ну, прикольно мне. Мне нравятся такие книжки фэнтези и про будущее книжки. Я люблю читать, например, как приключения каких-нибудь животных или что-нибудь такое фэнтези, приключения. Ну и сам пишу себе свою книжку. Пытаюсь. Про свои будни. Да. Ну, пока что 22 из 100. Последняя книжка, которую я прочитала, и мне очень понравились, «Приключения маленького человечка». Денискины рассказы. «Приключения страны Оз». Самое больше мне понравилось «Приключения маленького человечка». Потому что там маленький человечек, а все были вокруг большие, но он доказывал, что право человека есть. Я часто хожу в библиотеку и беру очень много книжек. Я выбираю книжки «Карандаш и самоделкин», какие еще? «Приключения Гулливера», «Тим Талер» или «Проданный смех». Уже где-то прочитал 25 книжек. Любоў да кнігі пачынаецца з дзяцінства цераз бацькоўскі прыклад. Гэта спосаб не толькі адпачыць і правесці час, але і пашырыць кругагляд, папоўніць слоўнікавы запас. Сучасныя дзеці адрозніваюцца ад мінулых пакаленняў, але ці значыць гэта, што чытанне ім не патрэбна? Зараз бібліятэку «Верасок» наведваюць каля 5000 школьнікаў. Алеся Ушакова, Александр Еўскі, МКТБ.